Air. Ya, sumurnya kering. Dapat dikit nih. Tambah lagi kerjaan gua. Satu hari nyuci kambing aja mandiin 3 kali. Sekarang tambah nyuci motor. Apa? Grundelan aja. Bang, saya kapan pakai motor? Oh, pakai juga loh. Iya kan, saya mau apel. Ntar kalau gua udah pulang dari musola. Yang benar. Makasih, Bang. Emang ini lu nyuci motornya udah bersih? Buset, orang satu hari 3 kali saya cuci. Ini? Iya. Berarti awet dong. Ya, jangan tanya, orang satu hari 3 kali saya cuci. Kayak demenan sama gua lu. Ah, kalau begitu sekarang gini. Kambing juga satu hari harus 3 kali cuci. Harus 3 kali mandi. Pakai sabun. Bila perlu pakai sampo. Supaya kuat juga. Ah. Jadi kambing satu hari 3 kali dimandiin sama motor? Ya iya, kerjaan lu itu. Ngomong-ngomong, saya kan dapat minjem motor abang kan. Buat ngelancong rumah si Rokaya. Rokayanya belum tentu demen sama lo. Alah, bisa abang itu mah. Mambul ke pinggir ah. Ini motor lu bawa kemana? Gua mau pakai. Enak aja, nggak bisa. Ini motor empok beli buat Alek. Emang nggak bingung beliin apa? Ntar lo, gua pulang dari musola baru lu. Nggak bisa, mau ke rumah temen ah. Hei, ini bocah mah nekat amat. Gua mau pakai ini motor. Hah, main dah. Motor boleh gua nyuci, yang bawa anaknya. Gua kapan apelnya ke rumah si Rokaya? Senang bener. Sekarang nih kan kardus gua yang manggul. Jadi karena bensin naik, manggul harus naik. Jadi 1.000 satu kardus. Gope deh. 7,5. 400. Lu nggak mau naik sih, turun aja lu. Taikin dikit dong. Emang apaan sih? Lu gimana sih sama saudara pakai hitung-hitungan? Apalagi dia nih kan ponakan. Tahu perhitungan banget sih. Udah deh, bantuin dulu. Apa sih? Bang, tenaga gua, tenaga aku. Apa? Mamang ngamuk sih. Ini tenaga manusia, bukan tenaga mesin. Jangan main nyuruh aja. Ngambek lagi. Ingat umur.